A-nochd tha Pàdraig a' leantainn air adhart le smuaintean air a' chuspair sin, agus a' breithneachadh air càit a bheil tìr nan Gàidheal an-diugh. Agus mar a bha Wilson ag ràdh, bidh cothrom air beagan cheistean às dèidh na h-òraid, ach tha mi an dòchas cuideachd gun dùisg Pàdraig deasbad a-nochd a chumas a' dol fada air adhart bhon an oidhche a-nochd. Fàilte romhat, a Phàdraig, agus cluinnidh sinn an òraid a-nise. Tapadh leibhse, Ailein, Wilson agus Seumas, agus 's e urram a th' ann a bhith seo agus a' dèanamh òraid a-nochd, agus gu dearbh fhèin, tha mi a' faireachdainn beag gu dè a bhith tighinn às dèidh Alasdair Seanach agus rùn air na Stàit agus Dotair Alasdair. Ach dìreach shaoil mi, tha, leis nach eil sinn anns an aon seòmar còmhla, gun dèanainn dhà no trì slides cuideachd. So, tha mi dìreach a' dol ga chur suas an seo dhuibh agus tha mi an dòchas gun obraich sin dhuibh. Agus tha, mar a chunnaic sibh às an tiotal a bh' agam a chuir mi romham fhìn airson a-nochd, 's ann a bhios mi a' bruidhinn air Tìr nan Gàidheal, faighneachd cheistean, iomadh ceist timcheall air a' chuspair sin. Agus a' coimhead air, mar sin, air a' Ghàidhlig agus air òigridh agus air na h-eileanan. Agus sin far a bheil mise, tha mi air ais ann an Griomasaigh a' fuireach a-nis. Is mar sin, tha faighneachd an toiseach, dè th' ann an Tìr nan Gàidheal? Sin agad aon de na ceistean air a bheil mi airson greiseag meòrachaidh a thoirt a-nochd. 'S e ceist a th' ann, ach gu dearbh gun fhreagairt furasta san latha an-diugh. Tha Gàidheil air feadh na dùthcha agus air feadh an t-saoghail. Bha Tìr nan Gàidheal, a thaobh a bhith ga smaoineachadh mar na sgìrean às an robh mòr-chuid a' bruidhinn a' Ghàidhlig mar, no mar mhòr-chànan, uill, bha sin air feadh Alba aig aon àm. Thàinig crìonadh agus fuadach air na sgìrean sin, agus thathar a-nis a' faicinn sin anns a' Ghàidhealtachd agus anns na h-eileanan. Agus tha suidheachadh a-nis againn far a bheil sin fiù 's gu math cugallach anns na h-Eileanan an Iar agus pìosan eile dhen Ghàidhealtachd agus na h-Eileanan Beaga, uaireannan far nach cluinnear i ro thric. Dh'fhalbh tòrr de Ghàidheil às na h-eileanan agus a' Ghàidhealtachd, chaidh iad gu na bailtean. Dh'fhalbh iad bho na sgìrean às an robh Gàidhlig mar phrìomh chànan agus chùm iad taic ris a' choimhearsnachd Ghàidhealach ann an dòigh eile, 's dòcha aig ìre oifigeach no am measg craolaidh no diofar rudan mar sin. Chaidh sinn, cuideachd, chaidh tòrr de mhuinntir na Gàidhealtachd, tha daoine a' fuireach an seo 's chan eil a' Ghàidhlig idir aca, ach an e Gàidheil a th' annta an-diugh, thogadh iad an seo. A bharrachd air sin, tha saoghal leth-cheud bliadhna mu dheireadh a-nis a' ciallachadh gu bheil an t-uabhas de dhaoine a' gluasad mun cuairt. Gàidheil a' falbh air feadh an àite agus daoine eile a' gluasad a-staigh dhan Ghàidhealtachd agus dha na h-eileanan aig nach eil a' Ghàidhlig, no ceangal ris an dualchas. A bharrachd air sin, anns an 10 bliadhna mu dheireadh gu h-àraidh, tha teicneòlas agus na meadhanan sòisealta air ar coimhearsnachd atharrachadh, 's tha coimhearsnachd didseatach againn a-nis, far a bheil a' Ghàidhlig beò air Twitter, air Facebook, air Instagram, a h-uile latha. 'S tha cothrom aig a h-uile duine a bhith na phàirt dhen choimhearsnachd sin. Fileantaich, luchd-ionnsachaidh, luchd-labhairt ùra, muinntir nan sgìrean tùsanach, a h-uile duine. Ach tha an conaltradh sin a' tachairt thairis air na ceudan 's na mìltean de mhìltean. 'S chan eil e idir gu diofar an uair sin ma tha nàbaidh agad le Gàidhlig no nach eil. Tha an coimhearsnachd sin uileag às a' phòcaid, air a' fòn. Mar sin, Tìr nan Gàidheal san latha an-diugh, dè idir a th' ann? Nis, 's dòcha aon dòigh a choimheadadh daoine air, 's e an e sin an àite far a bheil daoine a' bruidhinn na Gàidhlig, tìr de luchd-labhairt na Gàidhlig. Agus nam biodh sinn a' faighneachd sin, bha sinn cuideachd ag ràdh nach e Gàidheil a th' anns na daoine nach eil idir a' bruidhinn na Gàidhlig. 'S e ceist a tha seo a tha mi air a chluinntinn ga thogail aig dhà no trì deasbadan thairis air na bliadhnaichean. Chan eil mi idir airson a dhol sìos an rathad sin, tha e tric na chnap-starra. Ach aon rud a chanas mi, 's e, tha mi a' smaointinn, tha e air a bhith gu math follaiseach anns a' bhliadhna mu dheireadh, agus gu h-àraidh bho shealladh ginealach nas òige, nach eil seo uaireannan ro chuideachail dhuinn idir, agus smaoineachadh air gu leòr dhaoine air a bheil mise gu math eòlach anns na h-eileanan, thogadh iad an seo, bha iad air am bogadh anns an dualchas, cha do dh'fhàg iad riamh, agus tha iad a' dèanamh 's dòcha aon de na h-obraichean traidiseanta. Ach thogadh iad aig àm agus cha robh Gàidhlig idir fasanta. Bha iomadach adhbhar a' fàgail a' Ghàidhlig mì-fhasanta. 'S dòcha gum biodh Gàidhlig a' chidsin aca, ach glè bheag de mhisneachd. Ma tha sinn ag ràdh nach e Gàidheil idir a th' annta, is àill nach eil a' Ghàidhlig cho snasail no cho ceart sin. Chan eil sin idir a' cuideachadh ris a' mhisneachd idir, idir. Chan eil sin na bhrosnachadh dhaibh. Chaidh ar cur sìos ro thric le daoine eile agus leinn fhìn. Agus mar sin, tha mi a' cluinntinn gu leòr dhaoine is chan eil sin idir na chuideachadh do neach sam bith. Nan atharraicheamaid sin, 's dòcha gum biodh teans againn barrachd de na daoine a tha sin a bhrosnachadh gu bhith nas togarrach agus a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig, muinntir na h-eileanan agus a' Ghàidhealtachd agus air feadh na dùthcha. Ach dè mu dheidhinn abairt eile a th' air nochdadh anns a' bhliadhna mu dheireadh seo? Tha sinn air an t-uabhas de bhruidhinn, sinne a tha a' dèanamh coinneamhan is a leithid de lùib saoghal na Gàidhlig, agus 's dòcha gun e abairt nach cuala mòran againn ron a seo, ach a vernacular community, tha sin air teanga a h-uile duine a-nis. Tha, do mhòran 's e abairt ùr a bh' ann, agus thàinig e am follais leis an rannsachadh aig Soillse, agus an leabhar a dh'fhoillsich e as t-samhradh an-uiridh, Gaelic Crisis and the Vernacular Community. So, tha sinn uile air a bhith a' smaoineachadh barrachd bhon uair sin mun a' vernacular community. Thug e car de chrathadh dhuinn bho na bliadhnaichean mu dheireadh a bhith a' coimhead air a' vernacular community. A-nis, fhuair sin nam chuimhne Iain MacLeòid còir, agus tha cuimhne agam air bho na bliadhnaichean a bha mise a' fuireach Dùn Èideann, le duine a tha laghach agus duine gu math eòlach agus a tha le misneachd aige, agus eòlas farsaing a bha a' cur ris a' chuid misneachd gus a bhith a' seasamh suas airson cuid de rudan a thaobh na Gàidhlig. Agus tha cuimhne agam beagan bhliadhnaichean air ais, aig Mòd Steòrnabhaigh, 2016, mar a bha e airson 's gum faigheadh na h-eileanan inbhe UNESCO air sàilleabh a living cultural heritage, mar a tha e ag ràdh an seo. Far an robh dualchas a bha fo chunnart beò ann am beatha a' choimhearsnachd, coimhearsnachd nan eilean. Agus gun dèanadh a' chomhair a bha sin, an inbhe a bha sin, gun dèanadh e feum dhan dualchas. Gun atharraicheadh e an dòigh sa bha sinn a' smaoineachadh mun dualchas, agus gu h-àraidh an dualchas seann-nòs a bha fhathast beò, a tha fhathast beò an-diugh. 'S gum biodh sin 's dòcha cuideachail do mhuinntir an airgid, do mhuinntir an riaghaltais, ach cuideachd air an spèis agus an fheallsanachd a th' aig muinntir an dualchais fhèin leis an dualchas. Agus gu dearbh fhèin, 's e sinn fhìn leis a sin an-diugh, agus gum bu chòir dhuinn a bhith fhathast ag iomairt airson a leithid de dh'inbhe, airson a chuidicheadh a bhith aige do mhuinntir taobh a-muigh an dualchais agus na daoine air an taobh a-staigh. Ach nach eil e inntinneach gun robh Iain a-mach air na h-eileanan agus tha far an robh an dualchas às a' choimhearsnachd. 'S nach eil sin caran an aon sgìre às a bheil sinn air a bhith a-mach anns a' bhliadhna mu dheireadh leis a' vernacular community. Nis, mar a bhiodh, tha muinntir Shoillse, tha na h-Eileanan an Iar agus an t-Suain, Eilean Sgitheanach agus Eilean a Tuath aca mar a' vernacular community. Sin agad, tha an sgìre, an coimhearsnachd far a bheil, tha mòr-chuid às a' choimhearsnachd a' bruidhinn na Gàidhlig. mar a tha an-dràsta ann an tòrr dhe na sgìrean seo, ach air èiginn, air èiginn. Agus gu bheil làmh an uachdair aig a' Ghàidhlig anns na sgìrean seo. Tha sin a' lagachadh mar a thathar ag aithneachadh. Ach chanainn gu bheil an leabhar agus an rannsachadh a tha sin air ar sùilean a chur a-rithist ri bhith a' smaoineachadh mu na coimhearsnachdan seo, agus ris an fheum a th' anns an dualchas cuideachd an lùib a' ghnothach. Agus tha e follaiseach gur ann an lùib na coimhearsnachdan sin a tha sinn a' faicinn far am feum sinn obair a dhèanamh. Tha obair gu leòr air thoiseach oirnn anns na coimhearsnachdan. 'S dòcha gum biodh seo air tighinn suas gu nàdarra co-dhiù, ach chanainn gur e deagh phiobrachadh a bh' anns an leabhar, a bhith a' bruidhinn air na dh'fheumas sinn a dhèanamh anns na coimhearsnachdan dùthchasail, no na coimhearsnachdan tùsanach, mar a bhios iad ag ràdh. Airson 's gun glèidh sinn, co-dhiù ann am beagan àiteachan, far a bheil coimhearsnachd beò le làmh an uachdair air a cumail aig a' Ghàidhlig. Nis, thàinig seo am bàrr ann an coinneamhan coimhearsnachd o chionn ghoirid. Chùm mi fhìn coinneamh coimhearsnachd aig Griomasaigh, gus faighneachd dè seòrsa taic a bha a dhìth air muinntir Ghriomasaigh. Agus chan e daoine a tha seo a tha an lùib a' Ghàidhlig nan saoghal-obrach, ach daoine a tha dìreach beò anns an àite is tòrr aca ag aithneachadh gum feumadh iad, no gum biodh taic anns a' choimhearsnachd, taic a tha neo-fhoirmeil, agus taic a thaobh còmhradh, gum biodh sin uile feumail. Agus a-rithist, 's dòcha gum biodh seo air tachairt thairis air na bliadhnaichean, an dèidh dhuinn adhartas riatanach agus foirmeil a dhèanamh an lùib foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, na meadhanan, craoladh, Achd na Gàidhlig. Tha sin riatanach agus foirmeil, ach tha sinn a-nis a' coimhead air an ath àite far a bheil beàrn agus gur ann aig ìre coimhearsnachd a tha sin. 'S dòcha gun robh sinn o chionn bliadhnaichean a' smaoineachadh nach tigeadh sìon a chòrr a' Ghàidhlig an lùib a' choimhearsnachd anns na h-eileanan, ach sin far a bheil sinn a-nis. Nis, nam eòlas-sa, nuair a thogadh mise an Uibhist, agus bha mu 70 sgoilear anns an aon bhliadhna riumsa anns an àrd-sgoil ann an Uibhist, tighinn bhon iomadach bhun-sgoil. So bha 70 anns a' Ghàidhlig Ùr, 70. Agus bha beagan nas lugha na leth aig an àm sin a' tighinn o bhun-sgoiltean far an robh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Agus rinn an uair sin beagan a bharrachd, bha iad air an togail mar luchd-ionnsachaidh anns an àrd-sgoil. Ach aig a' cheann thall, cha do rinn ach ceathrar àrd-ìre ann an Gàidhlig ann an Sgoil Lìonacleit nam bhliadhna-sa. Nis, cuid dhiubh sin a bha cuideachd anns an sgoil aig an aon àm riumsa, tòrr dhiubh, thogadh iad ann an teaghlach far an robh an dà phàrant fileanta, coimhearsnachd dh'fhaodte as làidire a thaobh na Gàidhlig. Agus às dèidh dhaibh an sgoil fhàgail, 's iad dà bhliadhna air tìr-mòr, uill, tòrr aca a dh'fhalbh a chuid Gàidhlig, dìreach mar siud. Mar sin, tha am foghlam, tha sin air a bhith gu math feumail dhuinn, gun teagamh sam bith, gun teagamh sam bith. Ach mar a bha sa bhliadhna agamsa, mura h-eil ach 5%, 5% den òigridh a' cumail a' dol le àrd-ìre agus cumail an cànan a' dol às dèidh na sgoile, feumaidh nach eil an siostam sin ag obair. Mar sin, a' ceangal an rud seo còmhla ri rannsachadh shoillse bho na còmhraidhean a bha againn anns na coimhearsnachdan Gàidhlig bho chionn ghoirid, agus bho na thuirt Iain MacLeòid bho chionn beagan bhliadhnaichean. Tha seo uile a' coimhead air dè tha tachairt anns na coimhearsnachdan dùthchasach fhèin. Is bu mhath leam togail air sin agus dè tha dol a thachairt anns na bliadhnaichean a tha dol air thoiseach oirnn. Agus dè nì sinn a thaobh na sgìrean far an urrainn dhuinn àite a chumail sgìre a ghlèidheadh far a bheil mòr-chànan againn a thaobh na Gàidhlig, far a bheil i dìreach cho nàdarra 's a ghabhas, a-staigh anns an dachaigh, anns an raon-chluiche, anns an taigh-seinnse, aig a' chuirm-chiùil, anns na bùithtean, anns an eaglais, a h-uile rud mar sin, gum biodh i dìreach àbhaisteach agus nàdarra, gu h-àraidh cudromach an uair sin dhan ath ghinealach a thogas sinn an seo. Tha, airson bliadhnaichean mòra ma-thà, tha daoine air a bhith a' gluasad dha na bailtean mòra, a-mach às an dùthaich, a-mach às na h-eileanan, air falbh bhon Ghàidhealtachd, dha na bailtean mòra, gus obair a lorg airson foghlam colaiste no oilthigh agus air adhbharan sòisealta. Tha na bailtean riamh air a bhith cho tarraingeach do dh'òigridh, agus bhiodh mòran a' gluasad ann 's a' fuireach ann fad am beatha. Tha sinn uile eòlach air seo, agus cuid agaibh an seo a-nochd, rinn sibh an dearbh rud. Chaidh mi fhìn dhan oilthigh an Dùn Èideann 's an dèidh 8 bliadhna air tìr-mòr, tha mi a-nis air tilleadh. Bha seo cho fìor a thaobh na h-eileanaich agus na Gàidheil. Ach bha rudeigin cianail fhèin làidir a thaobh an dachaigh anns na h-eileanan no anns a' Ghàidhealtachd, agus fiù 's ged a bhiodh clann agus oghaichean aca a thogadh air tìr-mòr, b' e an dachaigh fhathast na h-eileanan no am baile beag a tha sin air Ghàidhealtachd, fiù 's ged nach do thogadh a' chlann no na h-oghaichean sin anns an sgìre sin. B' e sin an dachaigh riamh. So sin a' sealltainn dhuinn cho làidir 's a bha 's a tha an dualchas. Tha, agus tha sin a' slaodadh air a' chridhe, tha e a' slaodadh daoine air ais. Agus tha sinn a' faicinn beagan de dh'atharrachadh anns a' ghluasad a tha sin. Tha a-nis anns an 5 no 10 bliadhna mu dheireadh, tha tòrr de dhaoine air feadh an t-saoghail air a bhith a' fàs sgìth de bheatha a' bhaile mhòir. Tha làithean agus seachdainean obrach fada trang le sgaradh bho nàdar 's a bhith a-muigh lùib tràighean no coilltean. No a bhith ann an coimhearsnachd far a bheil nàbaidhean agus a h-uile duine gu math dlùth agus eòlach air a chèile. Tha sin, tha air a bhith air inntinn dhaoine beagan a bharrachd. Tha flataichean anns a' bhaile mhòr tric nan rud dìreach a cheannaicheas tu. Chan e dachaigh a th' annta idir. 'S tha thu ga reic air adhart an uair sin. Tha sin ag adhbhrachadh nach eil nàbaidhean an uair sin cho eòlach air a chèile. Chan eil eòlach air daoine air an aon sràid no fiù 's air an aon staidhre anns na tenements. 'S tha comharraidhean gu leòr air a bhith ann air feadh an t-saoghail, air gnothaichean mar toileachas, air dòigh-beatha, air productivity, air slàinte-inntinn, agus air coimhearsnachd. 'S tha sin a' ciallachadh gu bheil daoine a' fàgail na bailtean mar Lunnainn, mar New York, mar Tokyo, agus gu dearbh, tha e a' tachairt ann an Alba, ann an Glaschu agus Dùn Èideann. Nis, tha abairt ann anns a' Bheurla, urban flight, a' fàgail a' bhaile agus a' dol a-mach dhan dùthaich. Tha sinn air a bhith a' faicinn seo a' fàs anns an 5 no 10 bliadhna mu dheireadh. Agus cha b' urrainn dha sin ach a bhith nas fhollaiseach na tha e air a bhith anns a' bhliadhna a chaidh seachad. Bha daoine a bha air a bhith ag obair bho na dachannan aca fhèin tron ghlasaidh, a' smaoineachadh barrachd is barrachd air na dearbh cheistean sin. Bha daoine ag obair bhon dachaigh, agus mas e an obair an aon rud a bha a' cumail neach anns a' bhaile mhòr, 's bha sin air falbh, uill, nach do theann an t-uabhas do dhaoine smaoineachadh, mas urrainn dhomh obair bhon taigh, nach e a bhiodh math nam biomaid ann an àite far an urrainn dhomh a dhol a choiseachd air tràigh no far a bheil daoine coimhead a-mach air do shon, coimhearsnachd dlùth timcheall ort. No fiù 's dìreach a thaobh sàbhailteachd, a bhith ann an àite far nach fheum thu do dhoras a ghlasadh air an oidhche. Nis, thachair blast de dh'urban flight as t-samhradh, agus tha sin fhathast a' tachairt chun a' mhìos seo fhèin. Tha deagh chothroman an lùib sin agus chan eil, tha e math agus tha rudan dona mu dheidhinn cuideachd agus bruidhnidh mi air sin dìreach an ceann greiseag bheag. Ach tha sinn an seo a' faicinn bho dheireadh a' ghlasaidh as Dàmhair air feadh an t-saoghail. Tha iad air a bhith bruidhinn mu dheidhinn Ameireagaidh, Canada, Èirinn, agus ann an iomadach ceàrnaidh eile. An survey a chaidh a dhèanamh bho chionn ghoirid ann an 10 de na bailtean mòra anns an Rìoghachd Aonaichte, chaidh na bh' ann de dhaoine feuchainn ri taigh a lorg far am biodh rùm aca obair bhon taigh, so rùm a bharrachd, chaidh sin suas 78 no 78% bhon àm seo an-uiridh. Tha cuideachd, tha àrdachadh de 126% air a bhith ann do dhaoine a' lorg taighean ann am bailtean beaga, no villages, mar a chanadh tu. Gu h-iongantach cuideachd, tha àrdachadh de 205%. Àrdachadh de 205% bhon àm sa an-uiridh do mhuinntir Dhùn Èideann a' coimhead airson a' bhaile fhàgail. Agus ann an Liverpool, 275%, 275% increase a dhaoine a' coimhead airson Liverpool fhàgail. Mar sin, tha car de thurchartas againn an seo, facal, coincidence, tha mi a' smaointinn, tha na gnothaichean seo uile a' tighinn còmhla. Tha bliadhna air a bhith ann far a bheil daoine air a bhith a' gluasad a-mach às na bailtean dhan dùthaich, agus tha mi a' smaointinn nach tha an staid sin gu cùm e a' dol leis gu bheil an saoghal air fad a' fàs nas cleachdte air a bhith ag obair bhon dachaigh a-nis. Agus tha sinn cuideachd anns a' bhliadhna mu dheireadh air a bhith a' smaoineachadh a-nis le fòcas a bharrachd agus fòcas ùr air na coimhearsnachdan tùsanach a thaobh na Gàidhlig. An dà chuid, tha sinn a' coimhead air an dùthaich, tha sinn a' coimhead air na h-eileanan. Nach e a tha inntinneach gu bheil seo a' tachairt aig an aon àm. Agus còmhraidhean a' dol le ùidh a thogail ann an inbhich òga anns an dà chuspair a tha sin. Ceist airson meabhrachadh ma-thà, agus togaidh mi seo a-rithist mar a thèid mi an adhart, 's e a bhith a' smaoineachadh ciamar a fhreagras sinn ri na h-atharraichean seo. Dè na cothroman a tha na lùib? 'S e turchartas a tha a' tachairt an seo, agus mas e 's gur e gluasad a tha seo a tha gu bhith a' tachairt barrachd is barrachd anns na bliadhnaichean ri thighinn, càit a bheil na cothroman againn dhan chànan agus do soirbheachadh nan eilean, soirbheachadh an dualchas agus an cànan? Tillidh mi chun am meabhrachadh seo ann an greiseag bheag. A-nis, tha smaoineachadh beagan a bharrachd mu dheidhinn òigridh, uill, an seo tha sinn a' bruidhinn air inbhich nas òige, eadar 16 bliadhna agus 40. Tha urban flight air a bhith na rud dhaibhsan a bharrachd air daoine na bu shine cuideachd. Ach mar a b' àbhaist a bhith a' tachairt do tòrr de na Gàidheil agus tòrr de dhaoine, far an leigeadh iad seachad an dreuchd anns a' bhaile, agus gun tilleadh iad an uair sin chun an dachaigh, no dachaigh an teaghlaich an uair sin anns na h-eileanan. Tha daoine a-nis, tha sinn a' faicinn, airson settleadh agus teaghlach a bhith aca agus dreuchd agus beatha a bhith aca anns na h-eileanan no air Ghàidhealtachd. 'S tha sinn a' faicinn seo a' tachairt fad tràth sna ficheadan. Ann an 2016, dh'fhoillsich Comhairle nan Eilean Siar figearan a bha ag ràdh gun robh àireamh an t-sluaigh anns na h-Eileanan Siar gus tuiteam mu 14%, 14%, eadar 2016 agus 2039, 2039. Agus cuideachd bha iad ag ràdh gum biodh ìsleachadh na bu mhotha anns a' ghinealach fo aois 16 bliadhna. Bha iad ag ràdh gun deach sin sìos tha 28%. Ach tha 5 bliadhna air a dhol seachad bhon a dh'fhoillsichear sin, agus tha beagan a bharrachd rannsachaidh air a bhith a' dol an uair sin. Agus bidh census a' tighinn a-mach an ceann bliadhna no dhà, ge brith cuin a thachras i. Agus gheibh sinn a-mach fios gu cinnteach dè cho ceart 's a bha na beachdan sin. Ach mar aon eisimpleir, ann an 2016 no 17, thogadh Sgoil Uibhist a Tuath, sgoil ùr an dèidh na trì sgoiltean a bh' ann a dhùnadh. Agus leis a' bheachd a bh' aig a' chomhairle air na figearan aig an àm sin, thog iad an sgoil agus dùil aca gun deigheadh na h-àireamhan sìos anns na bliadhnaichean air thoiseach orra. Ach nuair a dh'fhosgail iad an sgoil, bha an sgoil ro bheag, bha beagan a bharrachd gloinne ann. Agus bha an sgoil ro bheag an uair sin, agus dè nam biodh fàs ann, dè nan tigeadh barrachd clann dhan sgìre? Dè feum a bh' ann le sgoil ro bheag? Bha feallsanachd ann a shin nach robh ro chuideachail dhan sgìre. Agus an uair sin ann an 2018, chaidh survey eile a dhèanamh, agus bha seo a' coimhead air inbhich eadar 16 bliadhna agus 40 ann an Uibhist. Cuid dhiubh air ùr-ghluasad dhan àite, cuid dhiubh air tilleadh, agus mòran dhiubh air fuireach. Rinn iad an survey le 469 neach, 469. 'S e dìreach sampall a bha sin, chan e sin a h-uile duine eadar 16 agus 40 a' fuireach ann an Uibhist aig an àm. Dìreach sampall, agus mar a bhris e sìos, 's e gun robh 20% air ùr-ghluasad, bha 30% air tilleadh agus bha leth dhen bhuidheann air fuireach. Nis, 's e atharrachadh mòr a bha sin, ach bha mi a' smaoineachadh gun robh a' mhòr-chuid a' falbh 's gun tilleadh idir. Nis, bha tòrr dhiubh a' tilleadh agus iad le, 's dòcha, càraid, agus tha sin a' toirt dhuinn beagan den fheadhainn a bha ag ùr-ghluasad dhan sgìre. Agus cuid dhiubh, bha iad a' tighinn agus 's dòcha pàiste no dhà aca. Agus bha sin a' cur ri àireamhan nan sgoiltean an uair sin. Agus bha sinn a' faicinn, well, bha luchd-rannsachaidh a' faicinn eadar àireamhan de chlann air a bhreith agus an uair sin an àireamh de chlann a bha sna bun-sgoiltean a' coimhead eadar 2010 agus 2017, bha àrdachadh ann, sealltainn gun robh clann a' gluasad a-staigh, cur ri àireamh na cloinne anns an sgìre. Nuair a rinn iad an rannsachadh seo, cha robh ach aon neach a-mach às a' 469, aon neach a bha gun obair. Agus 's e cnap-starra mòr a tha tòrr de dhaoine ag ràdh, 's uallach orm a bhith a' gluasad dha na h-eileanan. Dè mu dheidhinn obair? Uill, tha sin a' sealltainn nach eil sin buileach cho mòr na dhuilgheadas na tha daoine a' smaoineachadh. Rud a chaidh a shealltainn cuideachd, 's e gun robh aon a-mach às gach 10 air gnìomhachas a thòiseachadh dhaibh fhèin. Sealltainn ged nach robh 's dòcha obair a' feitheamh dhaibh ann a shin, bha iad airson gluasad dhan àite le ceangal no ceangal leis an dualchas, no air adhbharan sòisealta, no rudan a dh'ainmich mi na bu tràithe a thaobh dòigh-beatha, is rudan mar sin. Ghluais iad air na h-adhbharan sin, agus an uair sin thòisich iad obair a bha na thlachd dhaibh nuair a fhuair iad an seo. Tha creidearachd, 's dòcha, na bhuannachd anns an dòigh sin, thoradh tha e toirt dìreach beagan teachd-a-steach do chuideigin, tha e na stepping stone, 's iad airson tilleadh. Agus tha mi a' faicinn dòigh a' toirt do chreidearachd às an dèidh sin. Tha, gu h-iongantach, ged a tha mise air a bhith ag ràdh sin greis cuideachd, tha mòran agaibh eòlach orm mar fhear-ciùil, ach tha an dualchas, bha mi riamh a' smaoineachadh cho làidir 's a bha caran saoghal sòisealta 's na cèilidhean 's a' ghnothach sin ri beatha an eilein a bhith tarraingeach. Ach an dèidh a bhith a' bruidhinn ri grunn dhaoine òga anns na beagan sheachdainean mu dheireadh, chan e gun do chuir gainnead de thachartasan sòisealta agus cèilidhean 's a leithid anns a' bhliadhna mu dheireadh stad orra bho bhith airson a bhith an seo, bho bhith gluasad an seo, agus bho bhith cheart cho tapaidh an seo. Mar sin, chanainn gu bheil ceangal nas doimhne ann a thaobh an dualchais, agus gu bheil rudan a thaobh an dòigh-beatha, 's dòcha, nas cudromaiche agus nas fhollaiseacha na bha iad airson deagh ghreis a-nis. Mar sin, an ceangal seo a-rithist ri na bh' agam ri ràdh, tha sinn a' faicinn an duilgheadas seo a' leantail air adhart, na diofar cheumannan. Tha barrachd dhaoine a' fàgail nam bailtean agus iad a' smaoineachadh mu dheidhinn dòigh-beatha beagan a bharrachd. Tha fianais againn an seo de dhaoine a' tilleadh agus a' gluasad às ùr dha na h-eileanan agus eileanaich a' fuireach barrachd is barrachd. Agus a-rithist, tha sinn air a bhith a' smaoineachadh barrachd mu dheidhinn na Gàidhlig anns na sgìrean seo. Le na trì rudan sin còmhla, chanainn gu bheil an cothrom a th' againn anns na bliadhnaichean ri thighinn, tha e sgoinneil, 's e togail mòr a th' ann, a bhith a' smaoineachadh air slighe air adhart le tòrr de dhaoine a' gluasad a-staigh, gluasad air ais agus daoine òga nam measg. Abair thusa cothrom. Ach dè mar a tha sinn a' dol gan fhreagairt? Tha, ciamar bho shealladh na Gàidhlig as urrainn dhan ghluasad seo a bhith mar shoirbheachadh agus fàs dhan chànan agus dhan dualchas? Tha sinn feumach air òigridh agus teaghlaichean le Gàidhlig anns an dachaigh, Gàidhlig anns an raon-chluich. Nach eil cothrom an seo a thaobh coimhearsnachd a ghleidheadh le Gàidheil a bhruidhneas Gàidhlig, gabh mo leisgeul, Gàidheil a bhruidhneas Gàidhlig, agus far am bi coimhearsnachd bogaidh againn dhan ath ghinealach? Chanainn gu bheil deagh chothrom an seo. Dè mu dheidhinn obraichean? Nach e freagairt iomchaidh a bhiodh ann, 's dòcha, obraichean a bharrachd a chur an seo? Barrachd obraichean iomchaidh. Iomchaidh obraichean a chur an seo, barrachd obraichean iomchaidh a chur an seo. Dè mu dheidhinn obraichean iomchaidh a leithid obraichean Bòrd na Gàidhlig a chur dha na h-eileanan? An e freagairt iomchaidh a bhiodh sin? 'S dòcha gum biodh. Dè mu dheidhinn taighean do dh'òigridh an seo? No taighean gan cumail do luchd-labhairt na Gàidhlig? An e cuideachadh a bhiodh sin? Saoil an e dìreach cuideachadh a th' ann, no an e rud riatanach a th' ann, ma dh'fhaodte? An e call a bhiodh ann, nan coimheadadh sinn air ais an ceann beagan bhliadhnaichean, agus mura biodh sinn air an coimhearsnachd tùsanach a ghleidheadh anns na sgìrean seo, ri linn 's nach robh obraichean ann a thaobh na Gàidhlig, ri linn 's nach robh taighean ann do dh'òigridh agus òigridh le Gàidhlig? An coimheadadh saoghal na Gàidhlig air ais ann am 20 bliadhna ag ràdh, abair thusa, bha call againn, bha cothrom againn, agus cha do ghleidh sinn e? 'S dòcha. A-nis, taigheadas. Tha, 's dòcha gum biodh cuid agaibh air beagan a chluinntinn mu dheidhinn taigheadas am-bliadhna agus chan eil, well, tha iarraidh orm, tha iomradh a dhèanamh air taigheadas agus, well, tha ceangal ris a h-uile sìon air an robh mi a' bruidhinn an sin. Thuirt mi, nuair a bha mi a' dèanamh iomradh an sin air urban flight, agus gu bheil sin na thachartas do dhaoine aig gach aois, gun robh rudan math mu dheidhinn, cothroman math mu dheidhinn, 's tha mi air bruidhinn air sin, ach cuideachd, tha cuid de dhuilgheadasan ann cuideachd. Mar sin, nuair a theann lagachadh de riaghailtean glasaidh an-uiridh, bha gluasad aithghearr ann, uabhasach fhèin aithghearr ann, air taighean a bha air a bhith air a' mhargadh agus a' feitheamh airson deireadh an lockdown. Ach an seo, mar a thachair air feadh an t-saoghail, tha na prìsean suas is suas is suas. Bha iad air a bhith gu math àrd co-dhiù, ach 's ann a bha na prìsean gam putadh suas, is sàilleabh gun robh daoine uabhasach fhèin deònach airgead àrd a phàigheadh airson cuid dhe na thaighean anns na h-eileanan an seo. Agus gun teagamh atharrachadh ann an dòigh-beatha a tha na phàirt dhe sin. Nis, 's dòcha gun canadh cuid, 's dòcha gun canadh cuid agaibh fhèin, nach eil dragh sam bith anns a' ghnothach sin, gu bheil e ceart gu leòr taigh a reic agus a' phrìs as àirde fhaighinn air. Uill, smaoinich air na diofar shuidheachaidhean. Mas e daoine a tha air a bhith ag obair fad am beatha, am pàigheadh a tha taigh le mortgage ann an àite eile, can ceann a deas Shasainn, mar eisimpleir. Tha luach nan taighean nas àirde, ach tha luach, tha teachd a-steach o obair, tha an airgead a nì thu ann an toirt gu obraichean ann a shin nas àirde. Agus mas e 's gun robh daoine fad am beatha a' pàigheadh sin ann am mortgage, tha iad ga reic agus gu furasta, tha na taighean a tha shuas an seo cho saor seach na feadhainn a bh' aca shìos an sin. Tòrr aca, tha e air a bhith comasach do dhaoine tighinn a-staigh le cash agus tha na taighean a cheannach agus deagh phrìs airgid a bharrachd a chur ris an offer a tha iad a' cur a-staigh. Agus cuid dhiubh 10% a bharrachd, 20% a bharrachd, 's tha sinn cuideachd air a bhith a' cluinntinn mu dheidhinn 30% a bharrachd a' dol air luach an taighe anns an offer a tha daoine a' tabhann. Nis, tha sin ag obair air sàilleabh an eadar-dhealachadh a th' ann, ann an economaichean agus teachd a-steach ann an diofar sgìrean. Ach airson na daoine a thogadh ann a sheo agus a bhuineas dhan sgìre seo, chan eil cothrom sam bith aca a bhith a' dol an aghaidh sin. Agus sin nuair a tha margaidh fosgailte air feadh an t-saoghail, no margaidh fosgailte. Sin agad dìreach deagh eisimpleir air na thachras. Mar sin, ma tha gach taigh air a cheannach, air a cheannach le caraidean, a tha 's dòcha a' dol a leigeil seachad an dreuchd, agus cuid dhiubh sin, chan eil a' Ghàidhlig idir aca, ach gu h-àraidh leis gu bheil iad 's dòcha gu bhith a' leigeil seachad an dreuchd. An duilgheadas a tha a' nochdadh ann a shin, 's e na cìsean-obrach a tha a' dol a-staigh dha na seirbheisean slàinte, no mar sin air adhart. Tha na cìsean sin, na taxes, a tha a' dol a-staigh dhan sgìre anns a bheil thu ag obair. 'S cha ghluais iad nuair a tha thu a' leigeil seachad do dhreuchd agus a' gluasad suas ann a sheo. 'S ma tha na h-eileanan làn de dhaoine air an dreuchd a leigeil seachad, agus nuair a tha daoine a tha, 's dòcha, beagan nas sine a tha gu nàdarra, feumaidh beagan a bharrachd o sheirbheisean slàinte. Chan eil sìon ceàrr air sin. Ach mura h-eil daoine òg gu leòr anns an sgìre an uair sin a' fàs na cìsean, no a' faighinn seirbheisean slàinte sin seachad, chan eil airgead gu bhith ann airson na seirbheisean cùraim agus cha bhi daoine ann airson na seirbheisean cùraim sin a thoirt dhaibh. Nis, tha cuideachd barrachd na 40, uaireannan suas gu 100 obair anns na h-obraichean slàinte fad an t-siubhail, aig àm sam bith, thairis air a' chòig bliadhna mu dheireadh, tha eadar 40 agus 100 obair ri fhaighinn anns na h-Eileanan an Iar, eadar luchd-cùraim agus dotairean is dentists. So sin a' sealltainn nach eil gu leòr daoine ann a sheo aig aois obrach airson na h-obraichean sin a dhèanamh, agus gu leòr de dhaoine a tha a' cur feum air na seirbheisean sin. Feumaidh rudeigin atharrachadh. A bharrachd air sin, nuair a tha sinn ag aithneachadh gum feum sinn òigridh anns na h-eileanan, 's ged a chanadh an comhairle no ùghdarrasan gum feumar barrachd òigridh, nuair a tha e a' tighinn gu taighean, chan eil e ach a' toirt cothrom do dhaoine aig a bheil barrachd airgid, agus 's dòcha a tha suas ann am bliadhnaichean, cothrom fhaighinn air an taigh no air a' chroit a tha sin. Agus tha fios againn gu bheil daoine airson beòshlaint a dhèanamh ann a sheo bho aois nas òige. Mar sin, feumar rudeigin atharrachadh ann a shin. bho shealladh na Gàidhlig, mura dèan sinn cinnteach gu bheil a' cheart chothrom aig Gàidheil na taighean sin a cheannach, am bi làmh an uachdair aig a' Ghàidhlig anns an àite seo? Am bi clann ga togail 's ga bogadh ann an coimhearsnachd Gàidhlig an seo? Tha cuid de sgìrean ann am Muile, 's dòcha san Àth-Leathann, san Eilean Sgitheanach, a' sealltainn dhuinn, tha na duilgheadasan a th' ann le margaidh an taigheadais. Agus tha cuid de sgìrean cuideachd, tha daoine air obraichean fhaighinn nan tidsear, no nan vet, no nan dotair. Agus cha b' urrainn dhaibh an obair a ghabhail, leis nach robh taigh ann dhaibh. Tha teas na coimhearsnachdan againn leis a' ghnothach seo. Tha, sin agad dìreach article eile a bh' ann. A-nis, seo anns a' Chuimrigh, tha iad ag ràdh an sin gum feum iad cuideachadh a thaobh na taighean gus a' chànan a dhìon. Tha iad air sin aithneachadh an sin, 's tha iad air a bhith a' dèanamh obair thimcheall air. Agus ann an tòrr de sgìrean eile air feadh an t-saoghail, leis mar a tha gnothaichean air a bhith a' dol thairis air na bliadhnaichean, tha poileasaidhean ga chur a-staigh ann an Jersey, ann an Cuan Shasainn, ann an Scandinavia, nas fhaisge air an taigh, anns a' Lake District. Tha fios againn gu bheil rudan aca ann an New Zealand, Vancouver, Toronto. Tha prìsean air a dhol suas cha mhòr 150% ann am pìosan de Maine, de stàit Maine anns na Stàitean Aonaichte. 'S tha tòrr dhe na sgìrean seo a' faicinn dìreach an aon rud 's a th' againne an seo. A-nis, bha feadhainn againn ann an Uibhist a bha ag aithneachadh gum feumar rudeigin a dhèanamh, agus bha cultar agus an cànan ga ghlèidheadh na phàirt de seo cuideachd. A-nis, tha rud a rinn sinn, thàinig sinn còmhla agus rinn sinn litir fosgailte a bha seo. Chuir seo, rinn e naidheachdan ann an tòrr dhe na pàipearan-naidheachd, 's tha mi dìreach a' cur eisimpleir an seo, chaidh e cho fada ris a' Wall Street Journal. Agus bha Wall Street Journal ag aithneachadh mar a bha seo a' tachairt anns na Stàitean agus air feadh an t-saoghail cuideachd. Agus tha sinn an dòchas, tha mi a' smaointinn 's dòcha gu bheil adhartas fa-near dha na h-eileanan ach chì sinn mar a thig dhuinn. Ach ciamar a thàinig sinn chun na h-ìre seo? Uill, bha cùrsa a bh' ann an-uiridh, cùrsa goirid, dìreach latha no dhà, ann an Uibhist a Deas air leadership. Agus chaidh grunn de dhaoine òga, 's ann airson daoine òga a bha e, inbhich òga. Agus thàinig buidheann òga de dh'eileanaich ann an Uibhist còmhla ann an sin. Cha robh mise idir aig a' bhùth-obrach sin, ach a' bhuidheann a thàinig às, tha daoine a bharrachd air thàinig, a' tighinn còmhla riutha, is mise nan lùib. Agus tha, aig a' chùrsa a bha sin, ach aon rud cudromach mu dheidhinn, 's e gun robh e a' toirt còmhla daoine dhen aon ghinealach, daoine dhen aon aois, airson 's gum faigheadh iad taic à chèile, agus gun aithnicheadh iad na h-aon iarrtasan a bh' aca uileag. Seo gu daoine òga a bha a' fuireach an seo, a bha airson beatha a chur seachad an seo. Agus ag aithneachadh na feumalachdan a bh' ann gus dèanamh cinnteach gum biodh barrachd de dhaoine òga a' fuireach an seo. Chunnaic sinn gun robh tòrr de bhuidhnean poblach tric le daoine 's dòcha beagan na bu shine, agus iadsan a' smaoineachadh nach robh idir ùidh aig daoine òga ann an àrainneachd poileasaidh is eile mar sin. Is glè thric bha an cnap-starra ag obair an taobh eile cuideachd, bha daoine òga a' faireachdainn nach robh guth idir aca. Againn, cha robh tòrr againn a' faireachdainn nach robh cothrom idir againn buaidh a thoirt air mar a bha na gnothaichean poileasaidh seo a' tachairt. A-nis, bho chaidh am buidheann sin a thòiseachadh, bha agency, sin an rud a thachair, bha agency ga thoirt seachad dhan òigridh. 'S e cothrom a bh' ann a bhith a' tighinn còmhla taic a thoirt dha na co-aoisean. Agus le bhith còmhla anns an lìonra sin, bha na guthan nas làidire, agus bha iad uileag ag ràdh an aon rud, agus theann sinn an uair sin a bhith a' strì airson cuid de rudan. 'S gu h-iongantach, bha cuid de bhuidhnean poblach ris a bheil sinn air a bhith a' bruidhinn, cha b' urrainn dhaibh a chreidsinn gun robh òigridh ann aig an robh beachdan air a' chùis seo. Uill, 's beag an t-iongnadh nach robh na poileasaidhean a' freagairt air an òigridh, 's dòcha nach robh iad air an uabhas faighneachd a dhèanamh ris an òigridh. Nuair a dh'fhaighnich agus fhuair sinne misneachd bruidhinn ri chèile, agus an uair sin tha seasamh suas gus bruidhinn a-mach mun a' chùis, theann daoine air èisteachd rinn an uair sin. Nis, tha puing ann a sheo a thaobh na Gàidhlig cuideachd. Theann òigridh an-uiridh, an dèidh dhan rannsachadh aig Soillse fhoillseachadh, a' dèanamh tòrr de bhruidhinn air na meadhanan sòisealta agus a bhith a' toirt seachad do bheachdan. Gu h-àraidh air Instagram, bha Instagram ceangal fhèin beothail. Agus 's e rud sgoinneil a bh' ann, thoradh bha a h-uile duine againn a' faicinn càch a chèile air Instagram, cur beachdan suas mun ghnothach, na smuaintean a bh' againn fhìn mun ghnothach. Agus bha tòrr de bhruidhinn a' dol cuideachd, bha daoine a' bruidhinn na Gàidhlig air Instagram, 's ga cur suas. Bha e sgoinneil. 'S tha pìos dhe sin fhathast a' tachairt. 'S gu sònraichte, 's e rud a bh' ann a thàinig bhon òigridh fhèin, air an cinn fhèin, cha deach a sparradh orra idir. So, 's e a' cheist an seo, tha mi airson faighneachd, 's e, nuair a chitheas staing, ciamar a sheasas sinn suas agus ciamar a bhruidhneas sinn suas? Ciamar a nì sinn seo gun e idir a bhith air a sparradh oirnn? Choinneamh a chuir mi fhìn ann an Griomasaigh mu chor na Gàidhlig, thachair coinneamhan dhen a leithid sin cuideachd shuas ann an Leòdhas. Chaidh iad sin a chur air dòigh air ar cinn fhìn. Agus gu h-àraidh dhòmhsa, rud a lean chun a sin, a dh'adhbhraich sin, 's e gun robh coinneamh air a bhith againn air Zoom dìreach de dhaoine aig an robh faireachdainn làidir a thaobh na Gàidhlig anns na h-eileanan. Agus bha sinn dìreach a' bruidhinn 's a' toirt taic do chèile agus smaoinich sinn, dè nan cumamaid coinneamhan coimhearsnachd dìreach sinn fhìn, agus gun feum a bhith ann a bhith na phàirt de rudeigin oifigeach. 'S bu thoil leam an agency no misneachd sin a bhrosnachadh do dhaoine eile agus dha coimhearsnachdan eile agus dha òigridh eile. Tha mòran againn a' dol le moladh Shoillse a thàinig a-mach às an leabhar mu Urras na Gàidhlig a thòiseachadh, far am biodh buidhnean ionadail ann agus fìor eòlas aca, can, air feumalachdan na sgìre, agus gun robh sin an uair sin ga thoirt suas chun na h-Urras, gun robh e a' tighinn bhon talamh, gun robh e a' tighinn bhon choimhearsnachd fhèin suas an taobh. Agus càit a bheachd a bh' ann le na coinneamhan coimhearsnachd a bha seo? Uill, dè nam biodh buidhnean ann a bha a' bruidhinn a thaobh na Gàidhlig, agus gun robh iad sin ann mus deach Urras na Gàidhlig a stèidheachadh. Carson nach fheumamaid feitheamh gus am biodh buidheann oifigeach ùr ann? Dè mu dheidhinn rudeigin a thòiseachadh air an talamh an toiseach agus, uill, ma thig Urras na Gàidhlig uaireigin, bidh na lìonraidhean 's na buidhnean coimhearsnachd sin ann agus dh'fhaodadh iad dìreach fighe còmhla aig an uair sin. Obair bhon bhonn suas, cha b' ann idir bhon mhullach a-nuas. Nis, dìreach an ath cheum a th' agam às a seo, 's e a bhith dìreach ga cheangal gu taighean Gàidhlig. Agus tha, dè bha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn gnothaichean an taigheadais agus chaidh mi gu beagan seiseanan a bha air-loidhne aig Rural Housing Scotland. Agus dìreach beachd a tha mi a' dol a dh'fhàgail leibh, 's e, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math comasach dhuinn taighean a dhèanamh a thaobh na Gàidhlig. Tha sinn ag aithneachadh an duilgheadas a th' ann agus daoine òga a bhith còmhla ann an coimhearsnachd dlùth. Agus tha fios againn bho eòlas sòisio-chànanach gu bheil e a' dèanamh feum nuair a tha Tha sluagh agaibh gu bheil critical mass agaibh agus daoine a bhruidhneas a' chànan mar a bh' Agus airson sgeamaichean taigheadais, gu h-àraidh sgeamaichean taigheadais airson daoine sònraichte, chan eil ann ach dèanamh cinnteach gu bheil sibh a' dèanamh soilleir càit a bheil beàrn agus ciamar a tha sinn a' dol ga lìonadh. Nuair a tha sinn ag aithneachadh gu bheil beàrn ann a thaobh an àireamh de dh'òigridh anns na h-eileanan, thig againn an uair sin air a' bheàrn a lìonadh le bhith ag ràdh, tha sgeama taigheadais feumail an seo, a' bheàrn a th' againn, 's e nach eil gu leòr de dhaoine òga a' faighinn cothrom air taigheadais, uill, taighean dhan ghinealach nas òige. 'S e eisimpleir dhe sin ach Ulva Ferry agus diofar àiteachan. Dè mu dheidhinn a thaobh na Gàidhlig? Tha beàrn ann airson taighean air a gheibh muinntir na Gàidhlig a chothrom, no teaghlaichean Gàidhlig a chothrom. Is mar a tha taighean air ùr-thogail faisg air Sabhal Mòr Ostaig, chì sinn mar a dh'obraicheas sin na thaing dhan choimhearsnachd. Agus bhithinn an dòchas, 's dòcha, gun tachradh taighean a bharrachd dha na Gàidhlig ann an sgìrean, 's dòcha, an Uibhist agus anns na h-eileanan eile. Dhèanadh e feum mhòr, tha mi a' smaointinn. 'S tha an t-airgead ann, tha an t-airgead aig an riaghaltas. 'S mar sin, mas urrainn dhan choimhearsnachd a bhith a' tighinn leis an agency a tha sin, gus na pròiseactan sin a chur an adhart, gheibhear airgead air an son. A-nis, a mheòrachadh mu dheireadh a nì mi an seo a-nochd, 's e dìreach dhà no trì ceistean eile fhaighneachd oirbh. Agus 's dòcha gun dèan sinn cnuasachadh orra seo airson beagan mhìosan is bhliadhnaichean, tha mi a' creidsinn. Ach tha ceistean mòra ri fhaighneachd san fharsaingeachd a thaobh dè tha na rudan, cuin a thèid air an lùib rudeigin, no fhàgail air an t-slighe air a bheil e. Mar a chunnaic sinne agus an òigridh a bha seo againn an Uibhist, mar a tha mòran ag aithneachadh a-nis, nam fàgamaid dìreach margaidh taigheadais air an t-slighe air an robh e, agus ma dh'fhàgas sinn fhathast e air an t-slighe air a bheil e, chan eil sin gu bhith na chuideachadh do shuidheachadh na Gàidhlig agus do cho seasmhach 's a bhios na coimhearsnachdan dìreach le àireamh de dh'òigridh anns na h-eileanan an seo. 'S e rud a th' ann le agency, 's e a bhith a' feuchainn air an rud, gun a bhith a' feitheamh gun tig an atharrachadh a tha a dhìth bho gu h-àrd. 'S e a bhith ga dhèanamh sinn fhìn. Agus airson na daoine a th' aig a' mhullach, aig mullach do mhuileann, nach eil an dleastanas ann a bhith a' cur ceistean sìos dhaibh air dè tha a dhìth agus a bhith a' faighneachd do dhaoine dè tha a dhìth orrasan. Chanainn gu bheil an dleastanas ann. Chan eil e idir math gu leòr gum bi daoine agus cumhachd atharrachaidh aca a bhith ag ràdh, tha sinn a' feitheamh airson 's gum faighnich daoine dhuinn rudan a dhèanamh. No, cha tuirt duine gu rinn. Feumar a bhith a' faighneachd dha na daoine agus dhan òigridh dè air a bheil feum orra, agus thig atharrachadh às a sin, agus cuiridh sin taic ri an agency a bhios acasan. Mar sin, dìreach airson seo a chur gu crìoch, mus tig sinn gu ceistean. Bu mhath leam cuid dìreach de na rudan a thog mi a-nochd fhighe còmhla. Tha turchartas a' tachairt an seo le daoine a' gluasad agus daoine a' smaoineachadh mu dheidhinn dòigh-beatha. Daoine agus ceangal dhan dualchas gan slaodadh air ais dha na h-eileanan agus dhan Ghàidhealtachd. Agus an dèidh a ghlasadh, daoine a bhith a' smaoineachadh barrachd mun àite sa bheil iad a' fuireach, agus comas aca a bhith ag obair on taigh càit a bheil iad airson a bhith a' fuireach. Agus le còmhradh a th' air a bhith ann a thaobh na Gàidhlig, tha sinn a' coimhead air diofar rudan a' tighinn còmhla aig an aon àm anns na h-eileanan. Tha mi a' faicinn na h-uiread de chothroman an lùib seo. 'S e àm cianail fhèin dòchasach a th' ann nam bheachd-sa. Ach chan obraich e ma dh'fhàgas sinn e le cuid de rudan a dhol dìreach an taobh, gu aon taobh gun smachd orra idir. Agus aon dòigh sa dh'fhaodamaid sin atharrachadh, 's e bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil na còmhraidhean a' tachairt, gu bheil iad a' tachairt eadar buidhnean agus an òigridh, gu bheil iad a' tachairt eadar na Gàidheil fhèin, eadar na co-aoisean, agus gum bi na daoine aig a' mhullach a' bruidhinn ri na daoine àbhaisteach, mar gum biodh. Tha beachdan, tha aire, tha ùidh aig òigridh anns na gnothaichean seo. Tha daoine òga an làthair a-nochd an seo. Agus 's e bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil am bruidhinn sin a' tachairt. Tha sin cianail fhèin cudromach. Chan urrainn sin a dhiùltadh. Agus dhan òigridh, tha mi a' smaoineachadh gum feum sinn a bhith cha misneachail agus airson sin a chuideachadh, feumaidh sinn lìonraidhean a dhèanamh. Tha dleastanas oirnn a bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil lìonraidhean againn, networks againn, le daoine, le co-aoisean, airson 's gum bruidhinn sinn agus gum faigh sinn na beachdan dha chèile agus misneachd dha chèile a bhith a' bruidhinn suas. Agus glè thric tha sinn uile ag ràdh tòrr dhen aon rudan. 'S gun dèanamaid sin an uair sin còmhla, gum bi guth nas làidire againn an uair sin. Nis, tha mi toilichte gu bheil an Comann a-nis le cuideigin òg mar Sheumas nan Àrd-Oifigear, agus mar a tha na h-òraidean cuimhneachaidh seo air a bhith gach bliadhna gan toirt seachad le daoine òga. Ach mholainn gum faigheadh buidhnean na Gàidhlig agus buidhnean poblach air feadh na Gàidhealtachd agus nan eilean barrachd de dhaoine òga air bòrd. Tha feum air. Airson adhartas ceart agus maireannach a dhèanamh, feumar coimhead air adhart, chan e dìreach bliadhna no dà bhliadhna, ach 20 bliadhna. Agus 's e an ginealach as òige a bhios ag obair agus a' dèanamh an obair gus na coimhearsnachdan a chumail a' dol aig an àm sin. Agus mar sin, 's e, agus tha fios againn gu bheil sealladh fada an-àird aig an ginealach òg. Mar sin, tha mi an dòchas gun tig barrachd còmhraidhean leis an òigridh suas, agus iomairtean le òigridh air bòrd gu buil.